Kaze muri uwo mwanya mwiza, umwanya w'ijambo ry'Imana, umwanya udasanzwe, umwanya Satani yanka, umwanya Satani atinya, umwanya Uhoraho ashima ko abantu bayo bumva ijambo ryayo. Muri kumwe na Jackson Nkeshimana. Reka dusome rino jambo ryanditse mu Bitesalonike ba mbere, icite cya mbere Paulo yandikiye Abitesalonike 5:17, ati musenge ubudasiba. N'iryo jambo ryonyine ndarisubiramo kandi, musenge ubudasiba. Ni icite cya mbere Paulo yandikiye Abitesalonike igice cya 5:17, ati musenge ubudasiba. Wow. Ni ijambo ridasanzwe ritubwiye riti dusenge ubudasiba. Kumbure twahora dusenga dusiba, ni ukuvuga ko twahora dusenga nk'uno munsi ugasenga, ejo ugasenga, hirya y'ejo ugasenga, nako uno munsi ugasenga, ejo ugasiba, hirya y'ejo ugasenga, hirya y'ejo ugasiba, gutyo na gutyo ukagenda usiba. Mugabo ati dusenge ubudasiba. Tumaze iminsi turiko turiga ingazi indwi umuntu aca kugira ngo ashike ku masezerano yiwe. Kumbure warumaze guca ku ngazi zingahe zitandukanye, mugabo wibuke ko tumaze kwiga ingazi zine zonyene. Mugabo ubu rero tugeze ku ngazi igira gatanu. Ingazi ya mbere wize ku vyerekeranye n'agasuzuguro, ko umuntu ashobora gusuzugurwa agashigwa hasi gose, ariko iyo ngazi kandi ni ngombwa uyiceko kugira ngo umunsi wose azo kwishura nawe nuzohava usuzugura abandi nkuko nawe bagusuzuguye. Twarize ingazi igira kabiri y'ubukene, twarabonye ingene umukene atagira n'inshuti na bene wabo, nko kwijambo ry'Imana bitubwira mu gitabo c'imigani ko na bene wabo batamukunda umuntu w'umukene. Iyo ngazi urashobora kuba umaze kuyicako canke nturayishikira. Hari ingazi yindi twize ko yo guhemukirwa, ugahemukirwa n'utoguhemukiye. Twarabonye ingene Laban yahemukiye umukwe wiwe, amuha uwo batari bumvikanye. Twarabonye n'ingazi igira kane ivuga ukwankwa, umuntu akankwa n'abantu, naho yicaye bakamwanka, naho asengera bakamwanka, no ku kazi akorera ko bakamwanka, nahehe hose ugasanga baramwanze. Ariko rero kandi uno munsi tugomba twige ingazi idasa cyane nizo, ariko rero ni ingazi kenshi umuntu w'Imana acako, kandi ntimuvyiyumvira cyane. Si kenshi umuntu ashobora kuvyiyumvira ko ari ingazi. Kudendebukirwa mu masengesho. Urashobora guca mu ngazi nyinshi cyane, nyinshi cyane, nyinshi cyane, kandi ubona ko bimeze uku canke kuriya, ariko kandi iyo ngazi ukaza kuyishikako wumva ubabaye, wumva umeze nabi, wumva umeze uku na kuriya. Mugabo ingazi y'amasengesho yoyo yo kuba udendebukiwe mu masengesho, iyo ngazi ikuzako mu gihe umaze ibihe byinshi uriko uraca mu zindi ngazi. Ingazi yo kudendebukirwa amasengesho si kenshi itangura. Kenshi hatangura izindi, hatangura izo z'ubukene, hagatangura izo zo kwankwa, hagatangura izindi n'izindi n'izindi. Ingazi yo kuba udendebukiwe mu masengesho yo ikaza mu nyuma, mu za nyuma nyuma. Urabona ko ari iya gatanu, haba hasigaye zibiri kugira ngo uheze. Hari ingazi indwi ni ngombwa uziceko kugira ngo ushike aho Uhoraho agomba gushika. Eliya yaraciye mu ngazi nyinshi, ngazi nyinshi zitandukanye, bamuvuga nabi n'abandi bavuga ko adasenga Imana, kugeza aho mwibuka ko bagiye no ku musozi wa Karmel asenga avuga ati tugomba tumenye Imana nyakuri iyo ariyo, kandi yasenze atininze kwitabagura canke kwicumita nka kumwe ababa yari babigize. Asenga amajambo make kandi atomoye, maze Imana yurutse umuriro. Ayo majambo benshi murayazi, ariko kandi harageze n'igihe amasengesho yiwakama. Hagera igihe yariko arahigwa na Yezebeli, amaze kubona ko vyanse yumva ko umenga arananiwe, Yumva umenga biranse. Harageze igihe abona adashoboye no gusenga mbere wanashaka, agenda munsi y'igiti ariryamira, ati: "Je nta kundi, nipfire." Haragera igihe amasengesho yawe agukamamwo, ukumva umenga no gupfa utuma upfa kuruta kubaho, ukumva utofata kandi isaha yose yo gusenga, ukumva kandi kutofata igice cy'umunsi kandi cyo gusenga, ukumva kandi kutofata umunsi wose usenga, kandi kare wari ufise umunsi mu ndwi wo gusenga. Hari abantu bafise umunsi wa mbere wo gusenga, abandi ni kuwa kabiri, abandi ni kuwa gatatu, gutyo na gutyo. Ukaba wahora ufise umunsi wawe wo gusenga, mugabo wa munsi wawe wo gusenga ntawe ugifise. Wageze mu ngazi yo kudendebukirwa mu gusenga. Kandi nubwo wadendebukiwe mu gusenga, si uko wahavuye uja mu vyaha, wahavuye ubandanya ijambo ry'Imana nk'uko ryahora, mugabo amasengesho yawe acaba make cyane, make cyane abaho. Mu gusenga usenga nk'uriko araririmba rap, ukasenga wihutagiza, usenga wasohotse ugeze ku muryango ugira ugende, ukibuka ko wibutse gusenga, wibagiye gusenga, ukaca uvuga amajambo make yihuta atari no mu mwemu. Ryasengesho Yesu yabwira abigisha biwe ati: "Data twese wo mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze." Hari n'igihe usenga iryo ntunarimare, ukageza ku majambo make ukihuta ugenda. Sinkubwiye ko ukwiye gusenga amajambo maremare, mugabo ngomba ko usenga amajambo avuye mu mutima kandi atomoye, kandi uyasengana ukwizera ko bikunda. Yes, Imana dusenga irashoboye, kandi ububasha bwayo burusha ububasha bw'abana b'abantu. Mugabo bivanye n'ingene abantu bakugoye, bivanye n'ingene ibintu byakugoye, bivanye n'ingene na bya bindi wari wizigiye ko bitegerezwa kumera neza byanse, bivanye n'uko na wa wundi yahavuye aguhemukira, byatumye wumva umenga n'amasengesho yawe yokama. Ejo umuntu umwe yambwiye ati hari umusore yitwaga umusenzi, akorana icyaha n'umumama yitwa nawe kandi ko ari umusenzi akomeye. Abantu bamaze kubimenya, ba basenzi bakorana mu bikorwa by'amasengesho, benshi bahavuye babivamo n'ibyo gusenga. Ni ukuvuga hari ikintu gishobora kuguca umutima nk'icyo cyaha cyakozwe n'abo bantu, ukumva umenga nawe uhagarika gusenga kuko na naka yakoze icyaha, ukumva woreka gusenga kumbure kubera wama wasenze, ukumva umenga amasengesho yawe ntashika, ukumva umenga amasengesho yawe ntiyishugwa, ibyo wasavye Imana umenga ntivyumvikana. Watangiye gusenga Imana kugira ngo iguhe uwo muzokubakana ugifise imyaka 18, none ubu umaze imyaka 40 n'ubu nturaronka inyishu. Ukiyumvira ati: "Mbega none ga none arumva amasengesho yanje canke ntayo yumva? Reka ngarukirize ngaha." N'ikindi gihe amasengesho yawe agenda kama utanabizi, ntunagira n'umugambi w'uko yakamisha canke yakamya nako, canke ukavuga ati je ndahagaritse kwa masenga. Oya, wisanga warahagaritse utabizi, wisanga ya myanya wahora ufata wayihagaritse utabizi. Kare wari uvyibushe mu mpwemu nk'igiti cy'inkazamarumbu, mugabo ubu usigaye wonze mu buryo bw'impwemu. Isengesho Yesu yabwiye abigisha biwe, hari ahantu yavuze ati: "Uduhe ivyo kurya bidukwiye uyu munsi." Kenshi twiyumvira cyane ko ari ibyo kurya by'umubiri gusa, ariko kandi n'ivy'impwemu navyo biradukwiye ku munsi ku munsi. Yavuze ati ibyo kurya bidukwiye uyu munsi, mugabo ntiyatomoye ati ibyo kurya by'umubiri bidukwiye uyu munsi cyangwa ibyo kurya by'impwemu bidukwiye uyu munsi. Mugabo je no kubwira nti ibyo kurya by'umubiri n'ibyo kurya byo mu mpwemu bidukwiye uyu munsi. Dufatiye ku byo kurya by'umunsi, hari abantu batakigira uwo mutwaro, nk'abatunzi bafise amastoke y'indya zimara iminsi 50 canke amezi, nk'abazungu bafise ivyuma bibika indya zikabaho ibihe n'ibihe. Iryo sengesho bageze aho hantu, ndizera ko baca bahasimba, ko ntushobora kuvuga ati: "Umpe ibyo kurya binkwiye uno munsi", kandi ufise ibyo kurya bimara ukwezi biri ngaho mu nzu. Ntiyavuze gusa ko ari indya z'umubiri, ariko kandi n'indya z'umutima nazo zirimwo, na ya masengesho yawe y'umunsi ku munsi arimwo. Saba Uhoraho agukomorere, agusubize hahandi wahora. Nimba nawe utigeze gusenga, fata umwanya usenge. Navuze ni ufate nibura buri minota 5 cyangwa 10, ufate umwanya usenge. Iyo umuntu wese yofashe isaha imwe, mwibuke Yesu igihe yaduga ku musozi ari kumwe n'abigishwa biwe batatu, Petero, Yohana na Yakobo. Amaze kuduga ariko arasenga, agarutse kuraba ba bandi babigishwa, asanga basinziriye. Ababwira ati: "Nimurushe muba maso n'isaha n'imwe." Bisigura ko bari kuguma amaso basenga nibura buri isaha imwe. Nawe urashobora kuba utagira n'isaha n'imwe yo gusenga, iminota 60 ku munsi. Ufate nibura buri minota 60 ku munsi, usenge Imana, uyegere. Iyo umuntu wese yofashe iminota 60 ku munsi, isaha 24 ku munsi, ni ukuvuga umunsi wose hogize haba abariko barasenga, basenga, basenga. Satani nawe urazi ko akora ijoro n'umurango, ntasinzira, ntaruhuka, ntajya gufata agafana ngo ariko araruhuka, ntibibaho. We akora ijoro n'umurango atugwanya, aduteza ibyago. Ariko natwe twarasamaye, dufata umwanya mwinshi wo kwicara, dufata umwanya mwinshi wo kuvuga abandi, dufata umwanya mwinshi wo kwinjira mu bintazi n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Ariko we akabandanya agwana urugamba, agenda agukata ko gatonya, agufata ko gatonya. Kareho wari umuntu utuje, utavuga amajambo menshi, mugabo ubu uvuga amajambo arenze ayo wigeze kuvuga yose, urashobora kuyavuga ku munsi umwe. Kare ntabwo wabesha nk'uku, ubu warengeje. Kare ntiwigera wifuriza inabi abandi, mugabo ubu wama wiyumvira ati: "Cyoma nkaza numva ngo naka yapfuye", kandi ukabigambira mutima, nta n'umuntu n'umwe ubibwira. Mugabo Imana irabizi, kandi irazi imigambi yawe ko atari myiza ku bandi. Kubera iki? Kubera amasengesho yawe yahavuye aba make. Kubera iki? Kubera utigeze uba umusenzi, kubera utigeze uba umuntu asenga, kubera utigeze uba umuntu w'umushibamyi. Mu Bisirayeli bari bafise ibisagara bizitijwe n'amabuye. Hari abantu bitwa abashibamyi, baguma hejuru baraba, barereka ku gisagara cyabo, kandi baguma basenga. Reka dusome Yesaya, igitabo cya Yesaya igice cya 62 ku murongo wa 6 n'uwindwi. Igitabo cya Yesaya igice cya 62 ku murongo wa 6 n'uwindwi. Ati: "Ewe Yerusalemu, shize abashibamyi hejuru ku nzitiro zawe z'amabuye, naho bazocereza ku murango no mu ijoro. Yemwe abibutse Uhoraho, ntimuruhuke." Kundi yavuga ati: "Kandi nawe ntiwemere ko aruhuka gushitsa aho azovyurira Yerusalemu, akahahindura ishimwe ku isi." Ntuze wigere wemerera Uhoraho kuruhuka. Ni ukuvuga ikintu kwama dusenga umwanya wose, igihe cyose. Mu Bitesalonike ba mbere 5:17 ati: "Nimusenge ubudahumeka, nimusenge ubudasiba." Twame dusenga igihe cyose, umwanya wose, kuko ibihe ni bibi, ibihe biragoye. Era uko byari bimeze kera, none niko bikimeze. Narinze kudondagura ivyo uzi, urabizi nawe. Urazi ingene abantu babaye nabi, urazi ingene isi yahavuye iba nabi. Ubundi niyo yavuze ati ibintu byose byarabaye pirate, n'abantu bubu basigaye ari pirate. Abantu ba kera bari bakomeye, ariko bubu uravye imyaka mirongo ingahe umuntu aba apfuye, umuntu aba ashaje, umuntu aba uko n'ukundi. Nuvuga iki? Ibintu byose byagiye bihindagurika, byavuye biba nabi. Nta kintu na kimwe cyavuye kiba cyiza, atari amazu meza meza tugenda tunguka vuba, ariko ibindi byose byavuye biba bibi cyane. Tekinoloji yaraduze, mugabo ubuzima buca buramanuka, ibintu byose biba bibi cyane. Abantu bakaguma bidoga ngo ubuzima bwabaye nabi, ariko Cyane cyane bwabaye nabi ku muntu we ku gatwe kiwe, ariko kandi dusenze turashobora guhindura. Iyumvira iyaba Abarundi bose bumvikanye ati bamwe basenga isaha ya mbere, abandi isaha ya kabiri, abandi isaha ya gatatu, amasaha 24 turiko dusengera ikintu kimwe mu gihugu cyacu. Nakujya Kirundo yari ironse inzara, yari igize inzara. Iyo dufata umugambi amasaha 24, ntitwemerere Uhoraho kuruhuka, nk'uko rino jambo rivuga riti: "Yemwe abibutsa Uhoraho," ati ni ukumwibutsa, si uko aba yibagiye, mugabo nubwo mumwibutsa, mumwibutsa icyazi, kuko ni nawe ababwira ati: "Nimusenge ubudahumeka, nimunyibutse." Ati: "Yemwe abibutsa Uhoraho, nimukunde ko aruhuka, nimumwemerere." Bandanya mubwira, mumubwira. Iyumvire iyo Abarundi umwe umwe afata isaha imwe, cyangwa umwe umwe afata iminota 10, cyangwa umwe umwe afata umunota umwe wenyine, dusenga, dusengera ikintu kimwe mu gihugu cy'u Burundi, twohumirije mu gatondo tugahumura dusanga ikintu tukeneye gikuzwe. Amen, yes. Yaba nimba ari inzara mu Kirundo, ubwo nyine bikaba bihindutse. Nimba ari ikindi kibazo kindi woba wiyumvira mu gihugu, mu kanya isase biba bihindutse. Ariko nta runani rwo gusenga ruhari. Abiyumvira gusenga usanga ari babiri, batatu, bane, batanu. Mugabo abasenzi bose, abakristo bose toja hamwe tugasenga, bwa busambanyi twama tumva mu gihugu, ba bandi bafata abakobwa n'abagore n'abakecuru n'inzoya ku nguvu, ba bandi bica abanyamwema, kwa kundi na kwa kundi na kwa kundi, dusenze ba bandi bose bokizwa kandi bagashinga intahe no mu rusengero. Ariko nta runani rw'amasengesho ruhari. Fata umwanya usenge. Amashengero, nimufate imyanya musenge. Ibihe ni bibi, ntibikimeze nka kera, oya, ubu byarahindutse. Fata umwanya usenge. Umwana wawe asigaye aguhagurukira akubwira amajambo akomeye cyane. Umwana na se, umwe arica uwundi. Uwundi yashingiye inati: "Naravyaye abana, mbavyara na papa wanje amvyara." Ibintu byarabaye nabi. Uwundi arambwira ati: Nari narahize ko nzo kwica abantu bose bitwa abakenyezi n'abigeme." Ibihe byarabaye nabi, ibintu ntabwo bikimeze nk'uko byahora. Dufate umwanya dusenge. Fata umwanya usenge ku giti cyawe, fata umwanya nanjye nsenge ku giti cyanjye, na wa wundi afata umwanya asenge ku giti cyiwe, kuko ibihe ntibikimeze nk'uko byahora. Uti: "None ga Jack, none ko ntagira imyanya, mba ndi ku kazi, none nosenga gute?" Urashobora gusenga uriko uragenda. Yes, kenshi tuzi amasengesho y'ubwoko bumwe gusa, upfukamye ugasenga. Nivyo ni vyiza cyane, mugabo kandi nawe uba uriko uragenda uhora urakumva, nawe uba uri ku imoto uhora urakumva, nawe uba uri mu muduga uhora urakumva, nawe uba uri ku ikinga cyangwa uriko urasunika cya kingorofani wikorera imizigo, uhoraho bariko arakumva. Nawe uri mu mazi, muri pisine uri kuroga, uhoraho arakumva. Nawe uba uryamye, uhoraho bariko arakumva. Nawe uri muri siporo wiruka ugasenga, uhoraho arakumva. Ntubure n'iminota niburiburi na 10 uvugana n'Uhoraho, uyibwira kandi utuje, atari amajambo menshi nka kwa kundi Yesu yavuga ngo b'Abafarisayo bicisha abantu amajambo menshi, bavuga amajambo menshi mu gusenga, bakaja hagati mu mabarabara kugira ngo babone ko bazi gusenga. Amajambo menshi si yo Uhoraho akeneye. Akeneye amajambo atomoye kandi meza, atari yayandi uguma usubiramo menshi. Urazi, ndakwibira akabanga, urazi umuntu bamubwiye ati: "Senga," ari mu bantu, si kenshi abwira Imana. Namara gatonya kenshi abwira abantu bari aho, kuko agerageza kubasengera vyiza vyiza, agahibongoza akajwi, akagerageza kugahindura neza ba bantu bumve ko azi gusenga. Yahora asenga umunota umwe, uwo munsi asenga iminota 5 canke 10, kugira ngo agaragaze ko ari umusenzi, ko ari umuntu azi gusenga. Ariko atari ko abwira Imana, atabwo yinjiye mu mpwemu, mugabo asenga amajambo ya hejuru hejuru, arondera amajambo yonezereza cyane abantu bari ngaho. Nimba ari mu rusengero, agasengera n'ubwo rusengero atigeze arusengera, agasengera mbere na pasitori atigeze amusengera, kugira ngo pasitori yumve ati bwa bundi uyu mumama cyangwa uyu mupapa yamasengera. Ariko ndakubwiye nti vyuka usenge, kuko ibihe ntabwo ari byiza. Hari igihe kumbura isengesho ryawe risigaye ry'uno munsi cyangwa ry'ejo niryo ryari rikenewe kugira ngo uzibire icyago cohavuye kiboneka ejo iwawe cyangwa hirya y'ejo. Nawe uzi impamvu rino jambo rije uno munsi, nawe uzi impamvu rino jambo uryumvise, kandi byari gukunda iyo utaryumva. Byari gukunda kuba wafashe urugendo, byari gukunda kuba utabyutse kare, byari gukunda kuba utumvirije radio, byari gukunda kuba, ariko byakunze kuno munsi uryumva, riri ku mpamvu idasanzwe kandi kuri wewe. Ibyashara byawe ntabwo bikigenda neza kubera amasengesho yawe wadendebukiwe. Uri ku ngazi ya 5 wadendebukiwe mu masengesho, none waciye wijyamira uguma muri uko kudendebukirwa. Vyuka, urugendo ruracyari rurerure nk'uko Uhoraho yabwiye Eliya, aramuhinja azimarana iminsi 40 agenda ijoro n'umurango, kandi ntiyasubira kandi gusonza kugeza iminsi 40. Saba Uhoraho aguhe inkomezi kandi zikumaze ibihe byinshi, atari iminsi 40 gusa, mugabo ibihe byinshi. Iryo sengesho ryawe usenze rirashobora kugukingira ubuzima bwawe kugeza ibihe byinshi. Satani yaraguteye ikintu cyo gukekeranya, icyo kintu warakibayemo kandi bituma amasengesho yawe gabanuka. Gukekeranya kwawe uvuga ati mbega Imana iraza kubishobora canke ntiza kubishobora, ivyo byatumye udendebukirwa, gucika intege. Satani yaguteye gucika intege, urumva ko intege zawe rwose zishize, uheze, atankomezi z'impwemu zigisigaye, wumva umenga kabaye byashize, nta wundi muti, ntibikunda. Ariko haguruka wonge ngo inkomezi, usubire kandi ufate umwanya wo gusenga. Ubu usigaye uri mu bwoba, ubwoba bwaraguteye, usigaye uri mu mutekano muke, mu buryo bw'impwemu muri wewe kubw'amasengesho make. Ubu ntabwo ukibona kandi kure y'ingorane zawe, usigaye ubona ingorane zawe ziri hafi. Mugabo cisha amaso aho nyene, izo ngorane uzirengane, urabe imbere, inyuma y'izo ngorane icyo Uhoraho agomba kushikako. Kenshi ingorane nizo dushira imbere twereka Uhoraho ibibazo cyane, mugabo inyuma y'izo ngorane hari ikindi kintu cyiza kiriko kirategurwa. Ingazi ya 5 niyo ugezeko, aho ugeze aho udendebukiwe mu masengesho. Vyuka kandi wongerwe inkomezi, kuko urugendo ruracyasigaye ari rurerure. Turacyasigaye n'ingazi 2 kugira ngo turengane izo ngazi 7 iz'umukristo agomba gucako kugira ngo ashikire ku masezerano Uhoraho yamusezeraniye. Uti Jack ati koko nanje nari naragabanukiwe mu gusenga. Yes, Imana ikongera inkomezi, usubire kandi ufate umwanya wo gusenga. Fata iminota 2 cyangwa 3 cyangwa 5 cyangwa 10 cyangwa 20, ugire umwanya wo gusenga nibura iburi rimwe ku munsi. Mugabo bikunze bikakaba 2, bikunze kakaba 3, 4, 5, uba ushoboye cyane. Narigeze gutanga akarorero mvuga nti umutegetsi akomeye uzi ko ashoboye mu gihugu yokubwira ati uza urafata iminota 3 misi yose unterefona umbwira ikibazo cyawe cyangwa ibibazo byawe, ndazi ko ubinyarutsa cyane cyane gose. Wocurega na wa wundi na wa wundi kandi ukacuvuga na bya bindi ubuze na. Mugabo Uhoraho nawe asaba ko tumusenga ubudahumeka. Yemwe abibutse Uhoraho, nimuhunyize, nimusinzire. Abasenzi muri he? Muri he? Uzawumva ngo mu ntara kanaka ngo imbwa zadutse ngo ziko zirarya abantu, ngo kandi bakarondera iyo zavuye ngo bakahabura, bakarondera n'iyo zagiye bakahabura. Ni igihe cyo gusenga, tuombe jameni. Huu ndio muda wetu sasa wa kuomba. Ikiwa shetani ameinuka, sasa sisi tuinuke zaidi yake. Nimba satani yahagurutse kugira ngo agwane urugamba, twebwe niduhaguruke kurusha, kuko utugwanira uwo turi kumwe akomeye kurusha uwo satani, kandi kanatsinda yaranamutsinze. Sasa tugira ubwoba bw'iki? Ducika intege kubera iki? Kubera iki tuguma turi mu myidodombo? Kubera iki tuguma turi mu bintu bibi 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 bibi? Dusubire ku murongo w'amasengesho, ni igihe cyacu. Ukwezi kurashobora guhera utisonzesheje n'umunsi n'umwe, kandi wita kukorera Imana. Uri umukozi w'Imana, uri pastori, uri mwarimu, uri diakoni, uri protokole, uri muririmbyi, uri musenzi, uri ndazi sinzi igikorwa ukora mu rusengero, mugabo ukwezi kose nako kugahera utisonzesheje. Fata umwanya wawe uzinanyemwo n'Imana, ibanga ryawe n'Imana, hahandi wumva ko uvugana nawe, nawe yoba iminota mike uvugane nawe. Waradendebukiwe, ni ingazi igira gatanu yo kudendebukirwa, kandi aho satani agomba kuhakuzingira kugira ngo utazohava yagushize mu gasho, utazoronka n'umushinga w'amanza, utazoronka n'ukuvugira, utazoronka no kuko uzoba wiboshe wenyine ko udasenga. Mugabo hamagara umwavoka ariwe Yesu Kristo akuvugira gukure ngaho muri izo ngoyi, muri ivyo biti ufunzwemo cyangwa muri iyo minyororo ufunzwemo, uveyo Yesu akumurikire ubone inzira, nka kumwe Petero yabonye inzira, imiryango yuguruke, uhave ushika aho agomba kushika. Amasezerano yarawe arahari, mugabo nuko warushe kandi wadendebukiwe. Reka dusenge, ndagusengere wewe wadendebukiwe. Kuvuga menshi siko kuyamara, ariko ufate n'iminota mikenya. Nkubwiye ni iminota uza gufata unyandikire message menye. Ndagomba ko amasaha 28 kuri 28 tuba turiko turasenga. Nimba utangura gusenga saa 3, hagira undi aza gutangura saa 4, hagira undi atangura saa 4 n'iminota 10, hagira undi atangura amasaha 28 tuyakwize turiko turasenga. Nituhe akanya na gatonya satani kugira ngo ahave atugirira nabi. Wava unyandikira message kuri 79 57 14 29, 79 57 14 29, 79 57 14 29, 79 57 14 29. Unyandikire umwanya nawe uza gufata, kandi bikunze nzore ndagukurikirana. Iminota uza gufata umbwiye n'izina ryawe naho uri, byoba byiza cyane. Fata umwanya usenge, kuko ibihe atari byiza cyane kuri wowe. Reka ndagusengere we wari wadendebukiwe, we wari warasubiye inyuma mu buryo bw'amasengesho, n'abantu bakubona babona umengura umusenzi, ubwo muri wowe urabizi ko utagirukira umusenzi. Mu gitigiri cy'abantu begera Imana bakaganira nayo, ntabwo wari ukiri muri ico gitigiri. Reka dusenge. Yesu Kristo, ugira neza bukira bugaca, ugirira neza ababi n'abeza. Yesu, ndazi ko utuzi kandi udukunda kandi tubabaye. Ndazi ko uyu mwene data washimye ko yumva ino jambo uno munsi, ndazi ko wamuteguriye ibitari bike kugira ngo nawe ahindure ubugingo bwiwe, rwa mutima wo kudasenga Za ntege nke yaramazemo iminsi azivemo mu izina rya Yesu. Ndazicagaguye. Umuriro wo mu ijuru nuze ucagagure iyo minyororo yose yari imuboshe, cya gitambara cya kimufose mu maso adashobora gutahura neza ko ariko agenda asubira inyuma mu buryo bw'amasengesho. Ndagusaba, Mwami, ko gikuraho maze abone neza ko yari amaze gusubira inyuma mu buryo bw'amasengesho, maze usubire kandi umuhe isengesho rishasha agiye gusenga ryo guhindura ubugingo bwiwe n'ubuzima bwiwe bwose. Ndazi ko umukunda, ndazi ko umubabaye, ndazi ko ugomba kumugirira neza. Ikibi gusa nico, niyo ngorane gusa yuko yari yagabanije amasengesho. Ingorane gusa nuko atigeze agira umwanya w'amasengesho. Mugirire neza, umushire ku rutonde rw'amasengesho, maze bigaragare neza kuri Imana yiwe. Ndazi ko udukunda, ndazi ko tubabaye, ndazi ko rino sengesho, Mwami, uryumvise. Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, Mwami Mucunguzi wacu, amen. Muri kumwe na Jackson Nkeshimana. Ufise ikibazo urashobora kunyandikira message cyangwa ukampamagara kuri 79 57 14 29, 79 57 14 29, cyangwa 75 57 14 29, cyangwa 75 57 14 29, nuvuga 75 57 14 29. Yesu aguhezagire, aguhe kwama usenga, ugire ibihe byiza by'amasengesho kandi ibihe by'umugisha. Maze niwagira ikibazo mu by'amasengesho umpamagare, ndagufashe mu byo nshoboye, kandi Uhoraho adushoboze. Ndazi ko Imana iza kubigira neza, kandi naho bitoroshe birakwiriye.